Panyarengan anak istri ring pamargin politik kajantenang kantun kirang. Parindikan puniki katureksain sangkaning kawéntenan budaya sané wénten, mawinan arang anak istri kayun nelebang widang politik. Kawéntenan anak istri ring jagaté majanten akéhan saihang ring angka lanang. Nanging panyarengan ipun ring widang politik kantun kajantenang kirang. Sakadi ring organisasi PBB, saking 198 panegara anggota, wantah 10 kémanten sané kaangganin anak istri. Nganutin panglimbak jaman, linggih anak istri sareng lanang wantah pateh kawéntenanipun. Ring warsa 2004, pamréntah ngamedalang kawijakan anyar, ngicén genah 30% kuota kursi parlemén majeng anak istri. Yadiastun asapunika, panyarengan anak istri ring parikrama politik kantun akidik kawéntenanipun. Bali ternyata mempunyai keterwakilan perempuan yang paling rendah di Indonesia. Ya, kita lihat datanya bahwa tahun 2004 kita memiliki wakil perempuan di seluruh Bali ya, di seluruh Bali, baik tingkat provinsi dan sembilan kabupaten kota, itu jumlahnya kalau dihitung itu hanya 4,5% tahun 2004. Kemudian meningkat pada tahun 2009 itu menjadi 7,5%. Pada pemilu tahun 2014 itu ternyata menurun sedikit, ya, stagnan, tidak meningkat, tapi malah menurun, malah menjadi 7,3%, ya. Nah, kita berharap bahwa tahun 2019 pemilu ini bisa meningkat, walaupun, ya, regulasi-regulasi yang menjamin, apa, untuk mendorong keterwakilan perempuan ini masih belum juga sesuai dengan harapan. Salami puniki politik setata kaiketang sareng anak lanang, santukan politik katureksain pinaka parindikan sané kotor, keras, saha pesaingipun ageng. Nanging anak istri sayan éling, yéning ipun taler madué galah saha genah sajeroning medalang kawijakan majeng pawangunan wangsa panegara. Darta, Bali TV.